Түйөх экран индигер олорор көрөчүлер битигер, үтүө күнүнен биһиги бери битигер, тарбактаргар талааннаах, уханар, истенер жону сырдатарбыт таһынан өссө дизайнердар үлелерин билһиннеребит онуоха бүгүн дизайнер Лена Сон үлетин эйеға көрдөрөбүт. Өтө күнүн Лена. Өтө күнүн. Бу жебит иене төһөнү онна же кандык материалтан тутулунна, буланын кайдак оңордугу. Бу жени боллаганан супер брус туппута. Бу профилированный брустан. Окома тутулут немата домокомплектен. Олата лего курдугу бэда хомуллан такаржи. Хеп эрдеттен боллаганан уже проектировщик буланыр. Ол кентен уже дизайнер ыңырыр. Мен келеммен мебель ханны хөптәк туктуруктагын көндөрөн беребин. Онна электрикат нейин бартын ол мебельтен хирдетен уже турорын беребин. Бу бихи прихошковта кирен турабыт. Бу хамай интригіне еден бу скаппыт. Именно маған оны хараңы тутунну. Эппитим курдук любой оңорор жем барты характердах именно хахайка хайдаган көрдөрөр хеп. Олем бу тоо харамаган өңү туттуу деп наха конкретно ки хахайка. Онна жам тухтеп курдук. Харамаган сөбө хоох деп ки оны среднего не дано. Олем булам бу маспыгер именно харамаган өңү туттабынден мебелга. Onu erdetten kinyeha уже эппитим, onu höblespite. Hep olehin bu любой жага кирдаха уже кайдах хахайттар олор көстөр килер хат. Бу киррантан уже бу скаппыт, бу манна боллаганан стиральная машина вот турар хеп. Бу стиральная машина она тохпыт эте. Счетчик бити манна сахан турар. Сушилка, стиральная машина и счетчик. Хеп. Дальше уже манна гыньяктанар хирбит. Он аллара өттүгөр бу кирдиң дагана удобный боларын көрдүк уже атакпытын устан бара манна уже кестенден хеп. Аны метер барты патын көрдүк. Оннукше антагар уже бу гостевой туалет бар. Тачтан кирди биттаганы бегели битин хонар битгар табгастак болдун ден да. Аннар ябыт. Кендеби. Бу же поланики санузеллах, бу ылжыттырганымыт туалетке кирен турабыт. Или хунардах, унитаздах, она бу душевойдах. Бу манна боллагана бу профилированный брус бетнен калла, краскаланан. Ол тагана өссө хунар хербите керамогранит келдерен бердим. Мантыкай боллагана үрдүгө 4 метре. Олихим боллаганан бу полностью потолок катылта харбаккабын. Быхан кестип ровно бу перегородкавынан хеп. Оны үрдүтүгер боллаган уже бруспын бетин краскалан халларды, onun уже потолок эме барты краскаланып турар. То есть бу керамогранит үйһәңел тахарбытын болта боллар. Мантыкай молох колодец курдук көстүөдө. Олен хайдары кинни приземли кынарыбын үйөттүгөр профилированный брус макаллар. Олен ордук интригинен көстөрдү ханды. Лена жебит опсай иене төһөнү онна же бу планировкатын буланы неге кайдак оңордугут. Же була 136 квадраттах. Планировкатын уже проектировщик оңоран бербит эте. Онна бу килер боллаганан именно мебель хептөктүк турурар гыңыр биттара, онна бу электрикат мейин бартын оңоран берерге, онна материалы хептөктүк талан берден эңир биттара бу жага. Лена үлелир кос иене төһөнү онна же анын кырдык неме интеригине яны үтчү. Үлелир кос бут хетте квадратный метрлах. Оны тоғы баны таллыңгир боллақанан әмәхәт любой қоско түнүктәқ болуқтақтен. Оны бұл көрерін көрдік түнүге хоған хен мен күні оты керектақтен мен бұғанға тоқтау бұдым. Бұған исөттүттен көрдік қынан коридорин көстөрді прозрачный. Онда нарай түттен уже зеркальный. Лена үлелер қоско қаяндағаны ерекки бар болуқтағы. Ди онуха эһиги жебу иркини тугунан хырдатан турагати. Оты хебекки бар болары хоого уже хайттан туутта.
кене бәһәт бар болуқтақ дебіті, олейін бұл ғырды кирбет хос теммет, бұл специальный бәті уже лампалақ тұрар. Бұл қоғу кабинетка тоғыт албып бұты дир болақынан имені үрдігітті. Бұл кабинет бұл 6 метр үрдігдәқ, бұл наркулахан люстралақ. Бұл бәтче үчүгей қоғу мен, например, хайдақтағаны гардеробтағаны кладовкада кінаркығам хуғаты. Олеген бұл уже аны уже хептәқтік тұрорды ғод да, күн оты керерін көрдік, олегенче бұл кабинет боларға бассар әбіттен қалын дем бол бұта, олеген манны кабинет боланда асты. Жие тебер сүріғар керебет, манна кеге қараға қатанара әлбәқ, оны қажа бұл мостатын көрдік бітіне келбетен, қалбатиян, же кафел хитар бұғылақты. Бұл мостатыр бұлан керамогранит тоғамыда. Әрді заказчигім уже бұл моста материалны ұлымден көндір бүті өрін көтін, оны болағынан керамогранита масфактуралағыды. Көм хөблі болаққынан олардыққан әп мен хөблі әбінде ебіті, оны әтебіне бәтші олыған кеңді үрдік жеға бейге мас мостаны тоғыннақ бұдынан. Бар теме приземляйсикынан қалау тев күрдікте. Барылары ғаронлық бар, онтан бейген ұрыда олықтақтен әп. Олеген, давай мрамор кыныққа дейді амды. Мраморын болағынан, во-первых, кеңетер, и во-вторых, болағынан уже роскаш. Бұл мрамор көрін болағынан уже тоқтелер кең, коң, роскошный уже интерьеры бейге ылавыд. Онна бұл материал суырға, хоторға дағына табығастақчы. Онна хамай үйеләқ материалынан аттылар. Бұл материал үйеләқ. Ленантан же бұл жебіт опсай үрдігайты хөней. Манна көрдік бұтына улахан түнніктер балар, орта түнніктер балар, опсайын аққас түнніктер бұл ағырсет бұт, онна сал бұт. Бұл жебітер болағанан бұл хамай главный түнік бүт отта панорамный окна болады. Білеген болағанан бұл хақ әрігер маннық панорамный түнікті әжені тұтталарттан құтаңылар жонлар. Тымны болу денер. Тымны болу дегенілер. Но білеген бұл бейге 5 градусқа кәлен тұра бұд, оны бұл тірттігі қорту таған дейі көрдік. Олады бұл же әптүбе, бұл именно түнік панорамный, хақа әрігер бей условияты әптүбе уже білен тұра бұдде. Бұл түнік халғыны берер панорамный болын, аны тұран болағына потолок бұт 6 метр ләқте өтімде. Ол бартта холбоан әме бұл кейтін арығар дөчуге, жақча халғыннақ үрдік. Бұл потологар болағына мен натяжной потолок тұттығытым, уже тканевай. Эми тынарын көрдік тканевай натяжной потолок именно натуральный материаллардан оңғылынады. Оны бұл маған болан, прямо үрдігін өссі подчеркивайдыр деққа бұл жекені. Кейіні баттават. Кейіні баттават, мас болта болар, уже механых па батты еті дегенді. Но әме ұраты да хоқ болу еті. Білеген бұл бейге маған потологынан уже тоғара атын хоғуы көндірі более современный интерьер көндірі. Антон же бұл жебдер кереппетін кітары оңа өтті бүтігер ұтыер қостар тұралар де. Онуға бұл ұтыер қостар аннарғар әйде атын аннары тұрор бұл күтін бәлеті көрдім. Бұл болағына аннар бейеға болағына атылан алар. Под заказ, то есть бейеға эстетте мағағын бар, ол кені жарықтанар бағанларынан дизайнерские двери болар. Уже заказтан любой үрдікті аны под себя заказтан алық бітін. Оны бағымы болағынан 2 метр 35-тәқ. Если кыраны тұрор бұп болда олар, ағары үрдік жейді ки қарар барғылы еді. Оны бейге хем бір балансын болар бітігер, амыдың болаған әме үрдік кінық бітіннады. Очтугар амыт үрдігі тәхіней бұл? Бұл амыт бұла 2 метр 35, фрамугата бар дәдел. То есть мен эти фрамуганнан да өсі үрдетен бердім визуально. 2 метр 15 кәділ. Оны именно бұл дизайн талар бітігер болағына бұл панель, рифленый панель күрдік болуқтақ дейбідім. Потому что мен болағын бұл рифленый материалы уже аты мебельге тұттарым білдер еді. Олеген болағына бұл аңнеме бар болын дейді. Аны тұран болағын бұл кромкатының таларға, оны бұл фурнитуратын таларға болағына любойын өкелдерін берек қайып.
вообще бу антенна или золотой, или хара, или маган болуктагы. Или серебристый. Он мен буллагана комбинируйдан көрбөппүт да дейт амды. Ну, бия кимдон пока ролик билбеппи кайда булан таксырын дептире. Он мен булан кромкатын була именно харабагарабын, онда бул деталин да фурнитуратын именно под золото багарабын дейт амды. Потому что мебелем в современном стиле болохтах, да, встроенной мебелем, а натурам була люстраларым була классической золотой. Олиген бу материалы барды комыяналар дегенде. Онтон бу жебит өңүгер кирдак бетинен 5 өңүн эги тутту битебик кетти. Онто мас же болан баран эбехет мас фактураты халыктак булады масжен мен мандык бу мандык үчкө маха ыламмын бир обшивкалаватын чоккай маханан каалар кынан баран бу натуральный мас буллаганы бир оно манан пятналар дайым болар хеп. Оhençe краскалы хадиеппит, окон бара именно өңө мас өңө болуктакты. Олиен мандык боландасты. Бу булланы бир откостар битне бартан тугунан эребиги хабыктайды буллады. Оно обычно досканнан хабаллар дёна краскалан кехелер. Он тукай буллаганан со временем бир хатар хайдар бир натуральный буллады. Олиен давай тихие стены туганы хадем болбута. Бу натяжной потологу тарды вытол бу манан жыжырыктанар оны кени биеха уже бэде ман туттан көрбөппүт да мен вообще көрөкмүн багарабын ден Он тукай була тихие стены, бу ата материал, жени кытетенге хамсахар, если бу хамсан ордон халлаган ен ки кирен хаян уже онутун бир буллара. Бу ми очтугар аныгы материал боллагы. Аныгы материал, онна биле тонко бааты көстөрдү грубая хох, онна бу масөңөн курдук болан сливайсы канар. Если мана биле эпикел досканнан дутугунан дыкымытын болтугунда грубая хосту көстүйт. Бу же туттарга бастык очара биле наха чөмас жен жон туттан баран кирен баран уже электрика, отопление кирде даганы уже ки харам бартаган кирен барады. Провод бага, кабель канал бага, турба бага. Онто именно бу жега биги эрдеттен уже бартын буланна такпытты. Олейин бу улахан түнүктөр битанытыгар. Бу панорамный барта тух конвектордар хаталлар. Отопление таллар ахирге сахатар. Он бир агаяк түнүканты радиатордар балар, но кенелер була штор температура була нормально эстетично. Шөйтү көстөлдөр. Ол таханан бу проводтар хохтары от кенлери дир боллахана манна именно умный домден туханыллыбыта, то есть беги выключателлер бу барта беспроводнойдыр. Бу выключателлер ханна барылан турорын кайыкка. Провод хананда хох. Анутура розетка ныркелбек боллады. Оны мебель булганырга именно розеткалар ханна кистирим уже көстөр. Она бу розетка барта тога проводтар бу мостандан барбыттара. Олиен бу мостаттан кыраты керебиган тураллар. Эбетер мебель кентер сахан тураллар. Надалах высота. Очтугар бу же сүрүн сылытыта асылас моста боллага же. Бу манна теплые полы бартыгар. Он бу, конечно, панорамный түнүктөр анатыгар, он конвектордар аталды. Дизайнер үлетин бир сүрүн кайсыкатам мебелдер сөпкө турарахын. Онна билигин жон ахыр сири сынянар салы бир кына тутаржы. Онука эги же бу жени кайдак тустуспа зоналар карардыгыт. Бужейна планировкатынан көрдөккөн уже эрдеттен уже биллер хеп. Оны бир казбидде хахайын бетер хеп тахкина би мебели турор хатырды. То есть кине удобный болохтах, комфортный болохтах, он би бастык очерд учотту хеп. Бу кухня он турора уже биллер. Он ту кухня тагар бия тухпар болохтагай, конечно, столовая. Олгин автобус бу панорамный түнүкантыр таккан берди. Бу кийгинянар хире, диван, телевизор, да, он бу каминная зона келем берди. То есть бу планировка уже көрүн керем бардак хайдак мебель ханна турара кихеха бу заказтер кихеха бета оңоругар устук болар хеп. Олин биги келем көмөлөм беребит.
Онна көрдөкпүнэ же бу ахыр сири кытары, сыннянар сири, олус ичигей аквариум аңардан турар эбитчи. Вот бу аквариум чисто уже бу зоналарга арартан турар курдук. Он опять там прозрачный балктардах перегородка, да? Чем это на балктар. Но хозяйка бегает бу бар болохтах тевде, потому что man такая бит хилый ритуал. То есть балктар төрөдөхтөрүнө качел бирден аттыр кени. Балктар өллөхтөрүнө качы хок болар ди. Олин же бу аквариумнак аквариум беге бар болохтах тевде. Олин аквариумнак жандар же бу балыгы, карстан, атыкка көрүк канада, көрүк кахри канада боллага же. Бу эме үле бу. Лена онна же эн бу кас бидди проекттер камины огу хеблен туттаган же. Ой, камин боллагана таки хеже тегере бехат уютагалар боллага ди. Мен кергеним хокчук болгон охуга бехат жегер бар болохтак дегенде. Хем бир бу тохте кайып же кахайына. Же кайып. Оны сылахалар, оны эпкеле ох бар ерегер уютна. Онна биги сакалар бу алот ичип битигер сүгүрьер боламыт кас бидди жега бу ох бара кияка сыластыны иңрер боллага же. Антан же бу остол бойбу тонна ахыр остол бут эме уратытык оңголлубуттар. Чалет көк карыя бу жени эссе керкетен тупсаран берерди. Вот бу ахыр остол бу боллаган эме натуральный материаллар тоңголут. Атактары боллаганан массив дуба. Онна боллаган өһөт тоже гранит. Гранит болот, мрамор. Өһөт тоже бу күйөк мрамор этарман. Антон Лена эн көрүүгүнен бу мас жега кайдагаңнак түнүк хабылара орду барсалар диянады. Бу эми ол түнүк хабыларын инталар диен араханай боллады, хас бидеме заказчик вагатын көрөн туран талабыт, оны эпикерлы мебелден эме тутулуктах. Оны бу заказчигим уже мен диван атласпытын талбытын дейбиде. Ол эбехет турары чоккай боллады. Оны диваны бассаркына мен уже чуть хараң аттенактах шторалары ланы ятым. Онна манна атын өңкирбите болты олар уже нахалбе хатын билеки хараналар элементтер бар болодылар боллады. Онтон билеген бу диван өңүн курдук өңкирен более гармоничный интерьер болан таста дегенем. Спокойный, гармоничный. Же бу кахайка самый себилен сылжар жоннорун ахатар местете остолобой болар. Бу скаптарга эги маган эни тутту деп кетти. Бу жиэга хеп полностью мен маган оны хараңы келерди. Именно встроенная мебельга. Маган хараңы жиэни боллаганан более современный кынар хеп, потому что бигена хембир бие же була загородный стилях боллады, оны именно бу маган хара мебель кирен, бу жиэга аныгытын келдирен берди. Онна боллагана, конечно, бу мана фурнитурат неме бу золотаны келдирди, эме беги бу люстра вот нунуваппыт. Олата золотой фурнитура бу жиэга хаспидде госка квартир бар. Онда же бу скаванын арен көрдүк бутине функциятел багабитти. Бу мана боллагана прямо потайной хостуакпыт, но пока оңголлалик. Манна боллаганан тухт ларигин барда бу манна бар болукта. Кладовка. Ол шейдик тухамык кетче. Анар ябыт, онна же бу кладовкага кирен калыр болду. Мен то есть манна көннөр антурор бутум болду, олар куханна линия манан аңы келен быстан калы эте, онна бу манан эре бар болду боллады. Оны меха именно бу барда тух полукта эте, прерывайсика макка бара турукта эте куханна линия. Олием була бу маналан хаван кестим. Оска кираннарга рифлёный элемент бар дебдимди, именно бу мебельга туханарывын олонны мекелдирди. Оска кираннарга. Бу жебит үсү туер косток, онука иеннерите хөнилена. Именно бу хайтар хосторо, утер хосторо,
Оны бохос где-то хүрбөтөт квадраттах хэп. Оны мастер спальня дем болар. Потому что бу манна бияха уже ванна лахпыт. Бу манна хандык материаллар тохым путир болаха, бу профилированный бу сату краскалан турар халар. Оны банна мана көрөрүн курдук мостата уже мас фактурата керем бердеди. Бу глаз болдунде, но она буллана бу кихи тутан көрдөгөнөйүн тух фактуратана хабилдер, то есть атахагыння хаттерген бу теплый полга на приятно. Оны дальше була бу тух килдерем бердимде. Панели. Бу панель бу боллаганын материалы декоративные панели килдерем бердим. Бу панель материалы ровно моста өңүн курдук. Оны бу кири раммыт да ванна кири раммыт уже скрытого монтажа дем болар. То есть бу опсайнын көрдөхкөнөн ан хукундук көстүктак бу панели кытты сливайсыгынактак дем. Аны турам бу панелеме көннөрө бу профилированная бруска просто илен кәсбәккен олиһи манна конструкцияда именно плавающийди. То есть хамсыхтак ол конструкция оңорорго булланы бекенитер стене химбир эбен бераган хэ. То есть то фанера олиһин ону туханатария өссө подсветкалан кәсбит. Она бу мостадын буллаганан бу зал кытта атынде. Но бу зал мраморыгар боллаганы именно талар бар, зал мраморын талар бар, именно масса нөме бар болохтакты. Олиһин прожилката боллаганы золотые прожилки, черные, серые, и сам белый мрамор. Олиһин бу моста плавно переходтан итинне тахсахтах, он дальше стена абырыхтах. Бу утыяр хос ванна тейкерен турабыт, манна бия унитаз тахпыт, улахан раковина лахпыт, онна ванна лахпыт. На гостевой душ это диана билеги манна ванна. Бу манна боллагана ме бу керамогранит келлерин бербидим, бу керамогранит боллагана уже бу маспытын кытты сливайсыкынар. Эме потолок кытылуу это харбатым. То етергин боллаганан бу үрдүгө кыра хостебит да бу хаскы 4 квадраттак кыра. Оны үйһәң ылда хардахын экологический курдук көстөйден профилированный брус бун потолокка оны стена халлардым. Лена жабу үлең тимбүгүн кердек коне тиха астынагыны үйрәгәни. Вот меха главное заказчик үйрәре көтөрө буллады кен астынара. Кени заказчик хөблүр боллаган эмне бем астынабын деп курдук. Онна жабу жага кирәппитин кытары биги уңы түтүгер утыр костырга барабытчы. Онна бу костар иккардыларгар же эме бу бир тухалах гардеробный бар бит. Бу уже булланан хахайка вот владение тадев курдук бу именно кене гардеробная. Хеп онна манна же пылесостар бут тураллар. Онда пылесогунан кене туттар була в основном олиһин бу прямо кене хоходек кахеп. Спальня эгер оңоттор батога именно тастан киребин дейбите коридорда олиһин спальняга улахан скапары турар. Так оны янар таңастар уже мана туралар гардеробный. Сеп онна бу коско колобур таңас өтүктүр дасканы көрүк косеп атак таңастара эң барыта бу косигер сахалынан туралар ди. Лена бирибит тимтенере келле, онука биги көрөчүлөр битигер жээлерин оңостон, кергеттен багалак жонго баганан. Күндү көрөчүлөр баргытын келени хер саңа жылына гарделибин, басанагат барта толлун. Наха чугей крахыбай жеркен жете туттан кирең, бягат багар быкытынан буланнан, онна эбеһэ дизайнер өңөтүнөн туханын. Лена биги бериптигер кыттыбыккар мактанабыт, айгин келен херсаңа жылынан ягардалибит, онтон көрөчүлөр битигер багары тибит эги жиягат эркине сылас болдун, онна олорорго табыгастах болуктун, күннете биги берибитин көрүң, биягатигер тугалак сүбелери иңеринин көрсөк кадери.